ce qu'on dit aux poètes à propos des fleurs. Monsieur Théodore de Banville. Ici, toujours, vers l'azur noir, où tremble la mer des topazes, fonctionneront dans ton soir les lys, ces clistères d'extase. À notre époque de ce goût, quand les plantes sont travailleuses, le lys boit les bleus d'égout dans tes proses religieuses. Le lys de Monsieur de Kerderel, le sonnet de 1830, le lys qu'on donne aux ménestrels avec l'œillet et l'amarante. Délice, délice, on n'en voit pas. Et dans ton verre, tel que les manches des pécheresses au pas, toujours frissonnent ces fleurs blanches. Toujours, cher, quand tu prends un bain, tes chemises aux aisselles blondes se gonflent aux brises du matin sur les myosotis immondes. L'amour ne passe à tes octrois que les lilas, ô balançoires, et les violettes du bois, crachats sucrés des nymphes noires. Ô poète, quand vous auriez les roses soufflées, rouges sur tige de laurier, de 1000 octaves enflées, quand Banville en ferait neiger, sanguinolente, tournoyante, pochant l'œil fou de l'étranger aux lectures mâles bienveillantes, de vos forêts, de vos prés, aux très paisibles photographes, la fleur est diverse à peu près, comme des bouchons de cave. Toujours les végétaux français, hargneux, phthisiques, ridicules, où le ventre des chiens bassés navigue en paix au crépuscule. Toujours après de freux dessins, de lotus bleus ou d'éliantes, estampes roses, sujets saints, pour de jeunes communions. L'ode se cadre avec le strophe en fenêtre de Lorette, et de lourds papillons d'éclat fiantent sur la pâquerette. Vieille verdure, vieux galon, ô croquignol végétal, fleurs fantasques des vieux salons, ou hanneton, pas au cratal. Ces poupards végétaux en pleurs, que Grandville eût mis au lisière, et qu'à l'éther de couleur des méchants astres visières. Ouais, vos bavures de pipeaux font de précieuses glucoses, tas de fruits dans de vieux chapeaux, lys, assoka, lilas et roses. Ô blanche chasseur qui court sans bas à travers le petit panique, ne peux-tu pas, ne dois-tu pas connaître un peu ta botanique? Tu ferais succéder, je crois, aux grillons roux, les cantharides, lors des rios bleus de rang, bref, aux Norvège les Florides. Mais, cher, l'art n'est plus, maintenant, c'est la vérité, de permettre à l'eucalyptus étonnant des constrictors d'un hexamètre. L'art, comme si les acajou ne servaient, même en nos Guyanes, qu'aux cascades des sapajous, au lourd délire des lianes. En somme, une fleur, romarin ou lys, vive ou morte, vaut-elle un excrément d'oiseau marin? Vaut-elle un seul pleur de chandelle? Et j'ai dit ce que je voulais. Toi, même assis là-bas dans une cabane de bambou, volet clos, tenture de perse brune, tu torchas des floraisons, signes d'oies extravagantes. Poète, ce sont des raisons, non moins risibles qu'arrogantes.
Dis, non les pampas printaniers, noirs d'épouvantable révolte, mais les tabacs, les cotonniers, dis les exotiques récoltes. Dis, front blanc que Phébus Tana, de combien de dollars se rente Pedro Velasquez, Habana, un cague la mer de Sorrente. Où vont les signes par milliers? Que tes strophes soient des réclames pour la bâtie des mangliers, fouillés des hydres et des lames. Ton quatrain plonge au bois sanglant et revient proposer aux hommes divers sujets de sucre blanc, de pectoraires et de gomme. Sachant par toi si les blondeurs des pics neigeux vers les tropiques sont des insectes pondeurs ou des lichens microscopiques. Trouve, ô chasseurs, nous le voulons, quelques garances parfumées que la nature en pantalon fasse éclore pour nos armées. Trouve, au bord du bois qui dort, les fleurs, pareilles à des mufles, d'où bavent des pommades d'or sur les cheveux sombres des buffles. Trouve, au prix fou, où sur le bleu tremble l'argent des pubescences, des calices splendeux de feu qui cuisent parmi les essences. Trouve des chardons cotonneux dont 10 ans nos yeux de braise travaillent à filer les nœuds. Trouve des fleurs qui soient des chaises. Oui, trouve au cœur des noirs filons des fleurs presque pires, fameuses, qui vers leurs durs ovaires blonds aient des amygdales gemeuses. Sur nous, ô farceurs, tu le peux, sur un plat de vermeil splendide, des ragoûts de lys sirupeux, mordant nos cuillères elfinides. Quelqu'un dira le grand amour, voleur des sombres indulgences. Mais sur un an, ni le chamir, n'ont vu les bleutir ceux immenses. Toi, fais jouer dans nos torpeurs par les parfums des hystéries. Exalte-nous vers les candeurs, plus candides que les maris. Commerçant, colon, médium, ta rime sourdra, rose ou blanche, comme un rayon de sodium, comme un caoutchouc qui s'épanche. De tes noirs poèmes, jongleurs, blancs, verts et rouges dioptriques, qui s'évadent d'étranges fleurs et des papillons électriques. Voilà, c'est le siècle d'enfer, et les poteaux télégraphiques vont orner les rochons de fer des omoplates magnifiques. Surtout, rime une version sur le mal des pommes de terre. Et pour la composition de poèmes pleins de mystères qu'on doit lire de Tréguier à Paramaribo, rachète des tomes de Monsieur Figuier, illustrés. Je me achète